Vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Praise the Lord. Vakabula ka veikidavaki tiko yani na noda vanua lomani qo ko Viti, ena porokaramu vakatokai tiko na Miracles Do Happen, ena siga levu vinaka ni siga nikua, ena yaca talei duadua ga ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Ena siga ni vakacagicagi tiko, ena levu vei keda na tamata cakacaka, e rawa ni da vakavinavinaka tiko kina vua na Kalou ni vakatara me live tiko yani na porokaramu ni veimasulaki lako tiko yani qo, ka sa qai tekivu tiko yani qo, ka da vakavinavinakataka kina na Kalou na nona loloma kei na nona vinaka kei na nona talei. Toro tiko na gauna vinaka qo meu kidavaka tiko na nodra bula na veituraga bale na noda vanua lomani qo ko Viti, na 14 na yasana, 195 na kena tikina, 1193 na kena koro, na tolu na matanitu vanua. Na vei keda na tiko e Viti Levu kei na Vanua Levu, vaka kina na veiyanuyanu, na baravi kei na veitoka e tua kei na veiulunivanua, veikorokoro, vanua cava ga eda sema tiko mai kina. Toro tiko na gauna vinaka oqo meu veikidavaki tiko yani ka vakabula tiko yani ena yaca talei duadua ga ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Sega ni guilecava na nodra bula na veiqaravi na noda matanitu lomani oqo ko Viti, mai vua na turaga na Peresitedi, na Prime Minister, nomuni matavuvale. Vaka kina vei kemudou na lewe ni Cabinet Ministers, nomudou dui matavuvale, na Assistant Ministers, nomudou dui matavuvale. Sega ni guilecava na iliuliu ni to ni veisaqa, nomuni matavuvale, kei kemuni na lewe ni to ni veisaqa, na Speaker ni Bose Lawa. Toro tiko na gauna vinaka oqo meu kidavaka tiko nomuni bula ena yaca duadua ga ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Sega ni guilecavi vei kemuni na vunivola tudei ena vei ministries taucoko sara ena noda matanitu lomani oqo ko Viti. Vei kemuni na directors, na deputy PS kece sara. Kauta sobu mai na kena veitarataravi. Sega ni guilecavi kemuni na draiva kei kemuni na daukau meli. Toro tiko na gauna vinaka oqo ena vanua ni veiqaravi, e duidui ni ministry ni veiqaravi kina, me keitou veikidavaki tiko yani, vakabula tiko yani ena yaca duadua ga ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Ka sega ni guilecavi vei kemuni na tiko na private sectors, na veikabani lelevu, na veikabani lalai, kemuni na kena vei CEOs, veitarataravi sobu mai. Toro tiko na gauna vinaka oqo me keitou vakabula tiko yani ena yaca duadua ga ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Sega tale ga ni vakuwai kina na soqosoqo lotu vaKarisito ena noda vanua lomani oqo ko Viti. Na tabana levu mai vua na turaga na Peresitedi, na turaga na vunivola levu, na ivukevuke ni vunivola levu, vei kemudou na veiqaravi ena valenivolavola liu ni tabana levu, vei kemuni na italatala qase ni veitabacakacaka, na veiwasewase, talatala ni veivalelotu, na tuirara, na ivakatawa, vei kemuni na siga dina, na siga tuberi, na matasere, na mataveitokani, na wilivola Siga Tabu. Toro tiko na gauna vinaka oqo me lako tiko yani na veikidavaki ena yaca duadua ga ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Sega ni guilecavi kina na lotu Kavitu mai vua na kena veiliutaki. Kauta sobu mai ki na mataivalu qaqa ni lewena tiko na soqosoqo lotu, na lotu Kavitu. Sega ni guilecavi kina na lotu Katolika mai vua na kena veiliutaki. Kauta sobu mai ki na liga ni veiqaravi taucoko sara ena veivalelotu, na veiwasewase ena noda vanua lomani oqo ko Viti. Ka sega ni vakuwai kina vei keda na lotu vakapenitiko, na veiqase levu ni veisoqosoqo lotu vakapenitiko kece sara na noda vanua lomani oqo ko Viti. Toro tiko na gauna vinaka oqo me o ni kidavaki tiko nomuni bula kei na mataivalu qaqa e kauta mai na Kalou ki na nomuni valenivolavola ni veiqaravi kei na tabaniwere ni veiqaravi kina ena siga levu vinaka ni siga nikua ena yaca duadua ga ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Vinaka vakalevu na qaravi tavi, vinaka vakalevu na kena tutaki tu na yaca i Jisu ena veitabaniwere, veivanua duidui eda veiqaravi voli kina. Sega tale ga ni guilecavi me vakuwai kina na nodra kidavaki na wekada era dau taleitaka mai na program oqo, era na dau sema mai na taudaku kei Viti ena ivolamata. Se na gauna cava o na qai lai rogoca kina na katokatoni oqo ni Miracles Do Happen ena siga Vakarauwai oqo. Au toro tiko na gauna vinaka oqo meu kidavaka yani kina nomuni bula, vakabula tiko yani na vanua duidui cava ena veiyasai vuravura ni live tiko mai kina. Kidavaka tiko nomuni bula, nomuni matavuvale ena yaca duadua ga ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Vakavinavinakataki tiko vakalevu na bula ni veiqaravi na Mai TV, na management ni Mai TV, na marama na CEO, Mrs Rachel Vulaono, sega ni guilecava na turaga na director, Mr Stanley Simpson, ka sega ni guilecavi na qase levu ni soqosoqo lotu Wesele vakavoui, talatala qase Atunaisa Vosayaco Vulaono, o ratou na lewe va na gone kei na makubudrau, na kena soli tu na veivakadonui me kaburaki tiko yani kina na masu live tiko vaka oqo ka tekivu mai na vula o Maji na yabaki sa oti. Ra qai tekivu na nodra sureti na veiqase levu ka italatala qase ni veisoqosoqo lotu ena ika3 ni June ena yabaki qo. Sa qai dau lako tiko mai na Vukelulu kei na Vakarauwai nodra sureti tu na tamata ni Kalou qaqa me ra mai vakayagataka tu yani na vatavata ni veiqaravi e tara cake duadua ga na Kalou levu ko Jiova ki na loma ni soqosoqo lotu na New Methodist ena siga levu tale vinaka ni siga nikua. E yaco tiko kina na veinanumi kei na veidovi madrai, e yaco tiko kina na veiyalovi me lako vata tiko mai na yago i Karisito ena ivalu eda valu tiko kina ena ilakolako vinaka oqo. Vakavinavinakataki tiko kina na nodra bula na veiqaravi na Mai TV, nodratou bula na veiqaravi na studio room qo, o ratou na studio team, na kena vakaleleci tiko yani na porokaramu ni masu dau vakayacori tiko mai na Moniti ki na Vakarauwai, live tiko me vaka e live tiko yani kina oqo. Ka sega tiko ni guilecavi me rau na kidavaki tiko na vulagi e rua, a sureti rau tu na qase levu ni soqosoqo lotu Wesele Vakavoui me rau mai noda vulagi se noda dau ni veiqaravi vei keda ena siga levu vinaka ni siga nikua. Ka da na kidavaka tiko kina na nodrau bula na qase levu ni soqosoqo lotu ni Emmanuel and Interdenominational Church, qase levu Ponijese Sokomaiwai Bulai, turaga ni Nakorovou, Dreketi mai Rewa. Da kidavaka tiko nomuni bula turaga na qase levu ena yaca talei duadua ga ni Gone Turaga o Jisu. Da vakavinavinaka tale ga ni tiko vata kei keda na italatala qase mai na Central Christian Centre mai Nausori. Talatala qase Orisi Qica, turaga ni Natobu ni Qio, Vugalei mai Tailevu. Talatala qase, keimami sa kidavaka tiko nomuni bula ena yaca talei duadua ga ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Ni bera ni na vakacagau tiko yani na kena masulaki na tolu na ulutaga lelevu dau masulaki tiko, na vanua, matanitu kei na lotu, ena rairai vinaka meda na solia mada dua na gauna oqo vei rau na vulagi e rua. Rau sureti tiko mai na siga levu vinaka ni siga nikua mai na qase levu ni soqosoqo lotu na New Methodist, me rau vakabula mada ga yani kina ki na mataveiwekani kei na soqosoqo lotu era nanamaki tiko mai ena siga levu vinaka ni siga nikua. Da na liu vua na qase levu ni Emmanuel and Interdenominational Church ena gauna vinaka oqo. Vinaka saka vakalevu. Vinaka taumada au kidavaki kemuni na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa. Ni bula vinaka saka, ni vakarorogo tiko mai Viti kei na veiyasai vuravura na vanua e cauraki tiko kina sai koya na bula ni masu ena mataka vinaka daidai. Vakavinavinakataki na bula levu e vakarautaka tiko na Kalou. Ka keitou vakabauta tale ga ni na Kalou na veitalevi ena mataka daidai ki vei kemuni. Vinaka saka vakalevu. Talatala qase Vuira. Io, vakavinavinakataka na Turaga, kau vakabula vei kemuni kece sara na sema tiko mai na mataka edaidai. Vakabula tiko i valenilotu, vei kemuni na noda lewe ni lotu, ni bula vinaka. Kila ni siga Vakarauwai tiko oqo, e levu na tiko voli e vale. Ni bula vinaka ena yaca i Jisu. Vakabula tale tiko ga vei kemuni kece na vakarau tiko oqo mo ni na sema mai. Au vinakata mo ni kila ni Kalou na Yalo Tabu sa tekivu yavalati kemuni rawa tiko oqo. E rawa ni cakava e dua na ka vei kemuni ena vatavata ni masu na vakarau vakayacori ena mataka lailai nikua. Vinaka vakalevu sara talatala. Vinaka vakalevu talatala qase Vuira. Vei keda ga na veiwekani da sema tiko mai, ni na masulaki tiko na itolu na ulutaga, rau na veiqaravi tiko yani kina na noda vulagi. Au na sureti keda vanua cava ga ni sema tiko mai kina, da duavata ena masu ena mataka vinaka ni siga nikua. Qase levu. Vinaka, sa kerei meda na cuva ki sobu ena masu ena mataka vinaka edaidai. Keimami vakavinavinaka vei kemuni na Kalou levu, na Kalou sa vutuniyau ena loloma kei na dina o ni vakarautaka vei ira na nomuni tamata ena mataka edaidai. Vinaka saka vakalevu na bula levu o ni solia. Vinaka saka vakalevu na nomuni tuvatuva ka. Vinaka saka vakalevu na nomuni veiliutaki. Vinaka saka vakalevu na nomuni veimaroroi. Vinaka saka vakalevu na nomuni dusi sala. Vinaka saka vakalevu na nomuni laveta cake na neimami bula me keimami raici kemuni tiko na Kalou. Ka o ni solia vei keimami na yalo ni vakabauti kemuni me keimami tamata kaukauwa, me keimami tamata qaqa tiko ena iotioti ni gauna oqo. Vinaka vakalevu na Kalou ena siga vinaka edaidai. Na imatai ni masu na Kalou me baleti Viti, ena vakavinavinaka kei na vakamuduo na veika taucoko sara e tu ga ena qeteqete ni ligamuni. Vinaka vakalevu na nomuni qaqa, vinaka vakalevu na nomuni kaukauwa. Vinaka vakalevu rawa kina na kaukauwa kei na qaqa na nomuni vakadavedra mai Kalivari ena 2000 na yabaki sa oti. Turaga, keimami gole mai na Kalou ena mataka edaidai ki na nomuni icabocabo ni soro, na icabocabo ni soro bula, na icabocabo ni soro ni veivinakati, na icabocabo ni soro na Kalou na gaunisala ki na tawamudu na Kalou. Ena mataka vinaka nikua ka keimami vakavinavinaka vei kemuni, ni o kemuni ni ko ni na solia vei keimami na gauna vinaka oqo me keimami vakararavitaka kina na neimami bula ki vei kemuni. Vinaka saka vakalevu na Kalou na yasana e 14 e Viti. Vinaka saka vakalevu na Kalou se ko Lau, Cakaudrove, Bua, Macuata, o Ra, o Ba, o Nadroga, Navosa, o Serua, Namosi, Tailevu, o Rewa, Naitasiri, o Lomaiviti, o Kadavu kei Rotuma. Rotuma na Kalou, ena siga vinaka edaidai keimami sa vakavinavinakataka na Kalou se koya na veika taucoko sara o ni vakarautaka vei keimami. Keimami sa laveta tale ga vei kemuni na Kalou na nodra bula era veiliutaki na veiyasana e Viti na Kalou. Ena vakavinavinaka kei na vakamuduo na nomuni cakacaka yaco na Kalou ena siga edaidai. 300 vakacaca na veiyanuyanu taucoko sara na Kalou, keimami sa laveta tale ga vei kemuni. Keimami vakavinavinakataka na Kalou se koya na veitikina. Keimami vakavinavinakataka na Kalou se koya na veiyavusa na Kalou ena mataka edaidai, na vakavinavinaka kei na cecere na Kalou. Na veika o ni vakayacora na Turaga ena loma ni vanua kei na neimami vanua na Kalou ena siga edaidai. Keimami sega tale ni vakararavi ki vua e dua, keimami vakararavi ga vei kemuni na Kalou levu. Baleta e tu ga vei kemuni na iwali ni leqa kece ga. Turaga, na siga edaidai, vakacava na veiulunivanua, se vakacava na veidredre, se vakacava se koya na veika e tu e matai keimami. Ia ni ravi na bula vei kemuni na Kalou, e kune kina na vakacegu, e kune kina na kalougata, e kune kina na kaukauwa, e kune kina na qaqa. Keimami marau na Kalou ena mataka edaidai, na vakavinavinaka vei kemuni. Baleta na cava? E tu ga vei kemuni se koya na isau ni ka kece ga ena siga vinaka edaidai. Kaya na nomuni tamata o Tevita, i Jiova, na noqu vinaka sa vu ga mai vei kemuni. Kaya na nomuni tamata o Jemesa, na isolisoli vinaka duadua ga e lako ga mai lomalagi. Ia ni keimami ravi na bula vei kemuni na Kalou, keimami sa dulaka cake na Kalou se koya na yasana 14 e Viti, na kena kawa tamata taucoko sara na Kalou, ena vakavinavinaka kei na vakamuduo. Dolavi Viti tale mada na Kalou ena mataka vinaka edaidai. Serauni Viti tale mada na Kalou ena siga edaidai. Turaga, na siga vinaka edaidai, keimami sa gadrevi kemuni na Kalou ena mataka edaidai. Turaga, laveti vei kemuni na bula taucoko sara ena vakavinavinaka kei na vakamuduo na nomuni veitalevi na Kalou ki na neimami bula ena mataka vinaka nikua. Turaga, vinaka vakalevu na Kalou na nomuni cakacaka mana. Vinaka vakalevu na nomuni cakacaka veivakurabuitaki. Keimami sega ni kila na leqa tara tiko na Kalou se koya na neimami yasana. Ia Turaga, na siga vinaka edaidai, dua ga na ka keimami kila ena mataka edaidai, se koya na nomuni veivakabulai Jiova ena siga edaidai. Kaya na nomuni vosa, ena vuku ga ni nomudou ivalavala ca e dredre kina se koya na liga i Jiova me dodo yani me cakava o koya na veivakabulai vei kemudou. Ia Turaga, na siga vinaka edaidai au sa matataka na yasana vei kemuni. Turaga, ni vosota na neimami yasana, na bula druka, na bula na Kalou ni caka cala, na bula ivalavala ca. Ia keimami vakavinavinakataka na Kalou ni dua e mai mate na Kalou ena vuku i keimami, ni dua e vakadavedra ena vuku i keimami, me vakasavasavataka vakadua na ivalavala ca ena siga vinaka edaidai. Ia na dra oqo na Kalou keimami sa vakayagataka ena mataka nikua. Turaga, ena siga edaidai keimami sereka na dra i Jisu na kai Nasereci. Ubiraka na Kalou na veiyasana taucoko sara e Viti. Ubiraka na Kalou na yanuyanu taucoko sara e Viti. Ubiraka na Kalou na kena kawa tamata taucoko sara e Viti. Keimami sa vakadrodroya. Keimami sa sereka na Kalou ena mataka vinaka nikua ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu na Luve ni Kalou. Ena mataka edaidai, vinaka vakalevu na nomuni veitalevi, vinaka vakalevu na nomuni vakacegu ena siga vinaka edaidai. Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. Vinaka vakalevu. Keimami vakavinavinakataka na neimami matanitu. Vinaka vakalevu. Keimami vakavinavinakataka tale ga ni sa yaco tiko na nomuni lewa e Viti edaidai. Vinaka vakalevu. Me vaka sa yaco tiko mai lomalagi. Vinaka vakalevu. Keimami sa vakabauta Turaga, ni ka kece e yaco tiko ena matanitu oqo, sa yaco tiko ni ko ni vakatara na neimami Kalou. Sa sega ni dua na ka e yaco tu vakacalaka. Sa sega ni dua na ka e yaco vakasausa mo ni sega ni kila, se sega ni o ni lewa, se o ni vakatara na Kalou. Keimami sa masulaka na matanitu oqo, na turaga na peresitedi vei kemuni. Keimami laveta cake na nodra bula na matavuvale vei kemuni na neimami Kalou levu. Keitou mai tu na nomuni tamata me keitou tu cake na maliwa oqo. Nodra bula na peresitedi kei kemuni na Kalou me keitou semata na masu oqo mo ni sa talevi ira mada edaidai. Ni solia tiko na vuku, na yalomatua. Ni solia na ilumu ni veiqaravi e veiraurau kaya na kaci o ni kacivi ira kina ena matanitu oqo. Keimami sa vosa suruya kece ga na veicakacaka ni butobuto e tovolea me takoso mai me mai vakasausataka na kena cici na vakatulewataki matau ni neimami matanitu oqo o Viti. Ni veimaroroi, ni solia tiko vei ira na bulabula vinaka na Kalou, vakayalo, vakayago tale ga. Keimami nanuma vei kemuni na nodra bula na Prime Minister, na nodra matavuvale, o ratou kece na gone, na makubudrau ena siga edaidai. Keimami sa kila ni sega ni tavirawarawa. Ni vakaturi ira na gauna oqo e Viti, baleta ni ko ni kila ni na rawa ni yaco kina na nomuni lewa e Viti edaidai ena vuku ni matanitu. Keitou masu ena siga levu oqo na neimami Kalou vei kemuni mo ni sa solia na vuku. Ni solia tiko na ilumu ni veiqaravi. Turaga, ni solia tiko na kena yalomatua me ra sa kila tiko edaidai ni ra vakatucaketaki ena dua na gauna oqo ena nomuni lewa na Kalou. E levu na kena vosa vaqo se na kena veivakanananu vaqo vakatamata. E dua ga na ka keimami kila ka sa vakadeitaki kina na yaloi keimami edaidai, na neimami nanuma kece ga na lewe ni vanua oqo e Viti na Kalou, ni o kemuni o ni vakatucaketaki ira na gauna oqo. Sa masu me soli tiko na bulabula vinaka vei ira. Ni maroroi ira na Kalou, ni solia tiko na bulabula vinaka vakayalo, na vakasama e makaresese ena nomuni veivuke tiko vei ira na nodra veiliutaki ena matanitu oqo na Kalou. Sa masulaka na nodratou bula na 12 na veiministers taucoko, na veiqaravi ni portfolios eratou dabe kina edaidai, na ciwa na assistant ministers Turaga. Na ka ga keimami kerea tiko me soli na vuku vei ira, na vuku vakalou ena kena qaravi na cakacaka oqo ni matanitu na Kalou. Me ra kila ni veiqaravi ni matanitu e baleti ira na tamata edaidai. Me soli vei ira na yalo ni veiqaravi dina as a servant Turaga, me ra cakava na cakacaka o ni veikacivi kina vei ira, o ni veilesi ena cakacaka oqo. Sega gona ni dua na ka keimami na kurabuitaka tiko edaidai, ni keimami sa vakabauta tiko Jiova ni lewe vuqa, na Kalou e dabe tiko na itikotiko vakaturaga mai valelevu, e lewa kece tiko na ka oqo. O ni na veivuke tiko vei ira na Kalou. Sa masulaka Turaga na nodratou bula na member of the oppositions taucoko, na kedra iliuliu. Turaga, o ratou kece ni solia tiko na kena veivuketaki na semati vata ni veitalanoa. Dina ni levu na gauna na veicoqacoqa, na veika e veitalanoataki, ia keimami kila ni na vakaturucaketaki mai e dua na lewa vinaka mai na ka kece e dau veitalanoataki. Ni solia tale ga vei iratou na nomuni vuku, na vosa vinaka, na vosa matau, na veivukei ena kena cicivaki tiko na matanitu oqo e Viti edaidai. Tou sa masulaka na mataka oqo vei kemuni, mo ni veisiko vei iratou na 21 na permanent secretaries, na vanua eratou dui cegu kina na mataka oqo. So beka era na qaravi itavi tiko. Keitou masu vei kemuni na Kalou, me yavala na yalomuni ena kena vakatucaketaki na cakacaka ni veiqaravi ni veiliutaki. Me drodrova sobu na Kalou vei koya sara e ra, vei koya Turaga e ra sara ena itutu ni cakacaka na veiqaravi kece ni veiministries kece e Viti. Keitou sa masu me drodrova yani na Kalou na cakacaka dina, na cakacaka vakadodonu, na cakacaka na yalo e gu kei na yalo e marautaka tiko na Kalou. Me kakua ni dua na cakacaka e caka ga me rawa. Keitou masu ena mataka oqo ena yaca i Jisu. Me sa vakasucumi ena mata ni yalodra e loma na Kalou na qaravi ni cakacaka oqo ena yalodina kei na yalo e namaka tiko na Kalou. Ni na vua mai na veika kece e teivaki na nodra veiqaravi, ka na sarava na tamata kece ga na nodra cakacaka dina na Kalou. Dina ga ni ra cakava tiko vua na matanitu. So beka vei ira era cakava tiko me baleta na ka era nakita na Kalou ena nodra bula na veisiga, na cakacaka kece oqo keimami sa kila ni tinitini ka icavacava ni ka kece ga oqo, ni o kemuni o ni wanonova, o ni yadrava, o ni raica tiko na cakacaka dina era vakaitavitaki kina. Turaga, keitou sa masulaka tale ga na vei essential services taucoko, na tabana ni bula, na kena qaravi tiko na cakacaka ni veivakabulai, ni veimaroroi vakabula, Turaga, me baleta na COVID-19. Keimami kila tiko edaidai ni o kemuni o ni se levu tiko ga, o ni se cecere tiko ga mai na veimate e dau veiveitauvi na Kalou. E dua na gauna oqo keimami kila tiko ni ko ni vakatara me yaco mai. Baleta me dua na ka vakayaco veisau kina ena matanitu, ena tamata, ena vanua, ena bula, ena cakacaka, ena qaravi Kalou. Turaga, mera kila ni ka kece oqo ni lewa e vakatau tu vei kemuni. Sa masu, keitou masu na nomuni tamata edaidai, mo ni vukei ira na Kalou. Na tabana ni ovisa, na tabana ni mataivalu, tabana ni kena qaravi na bokobuka, na mataivalu e wai, na veiqaravi tale eso na Kalou, ni solia tiko na bulabula vinaka vei ira, na cakacaka vinaka, na cakacaka e dina, e dodonu, e savasava, o ni sa veikacivi kina. Sa masulaka na veiliutaki kece na veitabana ni veiqaravi oqo. Keimami sa kacivi kemuni mo ni sobuti ira na Kalou ena kena ilumu kei na kena vuku edaidai. Vinaka vakalevu sara na neimami matanitu na Kalou. Keitou sa masulaka na kena veika vakailavo kece ga. Turaga, ena yaca i Jisu, ka na veivanua kece tasogo tu, keitou sa dolava ena mataka edaidai ena yaca i Jisu. Na nomuni vosa e kaya, na ka kece e dou sa vauca mai keri, sa vauci i ke. Na ka kece e dou sa sereka mai keri, sa sereki i ke. Baleta na authority o ni solia, na lewa ena kaukauwa ni yaca i Jisu, keitou sa vakayacora kina na vosa oqo ena mataka oqo. Keitou sa kaciva kina ka dodolava na ka kece na vakaiyautaki kina me kalougata tiko kina, me vinaka kina na matanitu oqo ena veisiga ni mataka. Keitou sa vosataka na cakacaka ni tevoro ka vagalalataka na Kalou ena kaukauwa ni yaca i Jisu ena mataka edaidai. Keitou sa masu na Kalou. Keitou vosa vei iko na butobuto, rogoca sara vakavinaka na mataka oqo, na vanua oqo era tiko kina na luve ni Kalou, na vanua oqo era tiko kina na gone ni loma ni vale, na gone ni loma ni bai, era lewe ni matanitu, ka kena iliuliu tiko ka kena Tui o Jisu. Kakua ni o mai vakasausataka na matanitu oqo. In Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name. Keitou sa masulaka tale ga na veisemati ni veimatanitu tale eso ena kena sema vata me laveti cake tiko na Kalou na veiqaravi vei ira na lewe ni vanua oqo. Ni veivuke. Keitou sa vakavinavinaka tiko vei kemuni. Keitou sa vakavinavinaka tiko vei kemuni. Keitou mai vakacavutaka tiko na qaqa ni masu oqo baleta na matanitu. Sega tale e dua na yaca. Ena yaca ga i Jisu. Ena yaca ga i Jisu. Na ka kece e tubu kina na matanitu, na ka kece e tosoi cake kina na veiqaravi ni matanitu, me kua tale ni dua me nona na vakarokoroko kei na lagilagi. Vei kemuni ga, vei kemuni ga na Kalou, vei kemuni ga na Kalou. In Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name. O, haleluya. Jiova na Tamai keimami vakalomalagi, nanumi tale ga vei kemuni na ikatolu ni ulutaga, na kena nanumi tu Turaga na bula ni soqosoqo lotu vaKarisito kece sara ena vanua lomani qo ko Viti. O Turaga, na veitaba ni were duidui ko ni vakatara Turaga me ra cadra cake mai ena vanua lomani qo ko Viti. Turaga, vei ira na kedra veiliutaki mai na gauna era cadra mai kina me yacova tiko mai na siga levu vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga na kaci ko ni kaciva kina na nodra bula na veiliutaki ena tabana levu Turaga, na lotu Katolika, ena lotu Kavitu, ena lotu vakaPenitiko, na lotu Anglican Turaga, na tabana duidui kece sara. Noqu Kalou, na kaci e lako kina ki vei kina nodra bula e sala vata kei na nomuni veivakarautaki, e sala vata Turaga na kena ilumu, e sala vata na kena isulu. O vinaka vakalevu Turaga, noni na tara cake tiko na nodra bula, noni na vidika tiko na nodra, na mata ni yalodra, mera kila Turaga, noni bula tiko na noqu Kalou, e nomuni tiko na qaqa, e nomuni tiko na ilakolako oqo, e nomuni tiko na veika kece ga, ka ra na sega ni tiko duadua ena nodra loma ni rumu, se na nodra loma ni rumu ni vanua ni cakacaka, se na nodra teveli ni veiqaravi, ko ni tiko vata kei ira Turaga. Na talevoni era na tomika cake, na mobile era na sauma, ni ra taubale vakayadudua na mataka lailai me ra masumasu, se ra dabe tiko na loma ni rumu me ra vakananuma tu Turaga na cicivaki ni veitaba ni were duidui Turaga, me ra kila ni oni tiko vata kei ira Turaga. O Kalou levu na Yalo Tabu, ni oni na vosa vei ira. O Kalou levu na Yalo Tabu, ni oni na tuberi ira. O Kalou levu na Yalo Tabu Turaga, ni oni na liutaka tiko na nodra bula. Na vakataotioti ni gauna keimami sa bula kina oqo Turaga, na kaukauwa ni cagi e liwa tu mai oqo, na seuseuwa ni wasawasa e vuso na dela ni waitui. Ia Turaga, e vakarorogo kece tiko ga vei kemuni, ka ko ni na vakadeitaka tu na mata ni yalodra ni ra sa nomuni Jiova ena mataka vinaka ni siga nikua. Sa nanuma vei kemuni na nodra bula na dui radini, na nodra dui matavuvale. Vinaka vakalevu Turaga na veitokoni, na veirogorogoci, na veilomani. Vinaka vakalevu na masu vata. Vinaka vakalevu Turaga na veitalanoa vata. Vinaka vakalevu na dua na domo, dua na yalo. Noqu Kalou, ena teveli ni veiliutaki ko ni kaciva kina na nodra bula ena mataka vinaka ni siga nikua. O Turaga, na kena veitarataravi sobu mai na veisoqosoqo lotu vaKarisito kece sara. Vinaka vakalevu na yalo ni dauveiqaravi. Vinaka vakalevu na yalo ni loyalty. Vinaka vakalevu na yalo ni doudou Turaga. Na yalo ni muri lewa, na kena soli tu mai na ka ko ni vakarota kina na veisoqosoqo lotu vaKarisito Turaga. O noqu Kalou, ni ra na duri doudou, duri qaqa na liga ni tauri cakacaka noqu Turaga, me ra rogoca ga e dua na domo ka toso vata kina Turaga. Dua vata ga na ikalawa, dua vata ga na rorogo ni tau ni yava noqu Kalou, ena siga levu vinaka ni siga nikua. O vinaka vakalevu Turaga na yalo ni karamacataki kemuni, na yalo ni guti kemuni, na yalo ni vakasaqarai kemuni. Vinaka vakalevu na katuba lelevu vovou ko ni na doladolava tiko ena veitaba ni were duidui kece sara ena siga levu vinaka ni siga nikua. O Turaga, na ibolebole e tu oqo e matai keimami, keimami na sega ni rawata neimami kaukauwa vakatamata, keimami sa rai tiko ga vei kemuni. Me vaka na ka tukuna o Pita nomuni tamata, me keimami qai lako tale vei cei? Ni sa tu ga vei kemuni na vosa ni bula tawamudu. Na bula ni vanua lomani oqo ko Viti e tu duadua ga no vei ira Turaga na nomuni tamata ra vakayacani na yacamuni. Ni ra masu, ra vakamalumalumutaki ira me ra gole mai vei kemuni. O ni na rogoca mai lomalagi. O ni na bokoca nodra ivalavala ca. O ni na qai vakabula na vanua lomani oqo ko Viti. Na bula ni veikorokoro, na bula ni veimatatamata, na bula ni veitikina, na bula ni veiyanuyanu kei na kena veibaravi. O na kena waitui kei na kena waidranu, na kena vunikau kei na kena manumanu vuka, na manumanu yavaiva, na kena veiulunivanua noqu Kalou. Sega tale ni tu ena dua na vanua, e tu duadua ga vei ira nomuni tamata era mai masu tiko na mataka ni siga nikua. Era masu tiko na vanua era masu kina Turaga. Era wasei kemuni tiko, era bulataki kemuni tiko noqu Kalou. Na ivakataotioti ni gauna oqo ena vanua lomani oqo ko Viti. Tamaqu, era dabe tu na nomuni lumuti noqu Kalou, ra vakanananu cake, ra vakanananu sobu. Dredre ni bula e so vei ira e lako curuma tu Turaga. Ni qai wanonova na nodra bula, ni qai tavo ena wainimata oqo Turaga. O Turaga, ni qai vakatakatara na mata ni yalodra noqu Kalou. Me ra kila na laione e vakarorogo ki vei kemuni. Me ra kila na lavo bukawaqa e vakarorogo vei kemuni. Me ra kila na wasa damudamu e tu e matadra e vakarorogo tu ga vei kemuni Jiova. Me ra kila Turaga na maliwa ni sulu kei na kuli ni yagodra ko ni tiko kina noqu Kalou. Na maliwa ni kuli ni yagodra kei na lewedra ko ni tiko kina na noqu Kalou. Na maliwa ni lewedra kei na sui ko ni tiko kina na noqu Kalou. Na lomaloma ni sui ko ni tiko kina na noqu Kalou. O vinaka vakalevu Turaga ni ra yadra cake na veimataka. Noqu Kalou, ni ra dolava na nodra katuba me ra curu mai tuba. O vinaka vakalevu Turaga, noni na tavoya tu na wainimata. Ni na tubera na yavadra imatau, yavadra imawi, na ligadra imatau kei na ligadra imawi. O Turaga, na itavi kece sara era qarava tu Turaga, me ra kila, me ra kila ni o ni sa tiko vata kei ira, noqu Kalou. O Turaga, vinaka vakalevu eso na matavuvale ena bolei tu na nodra bula ni qaravi kemuni. Na veika e koto tu mai ko vuravura, vinaka vakalevu. Ni na solia tu na ilumu ki vei ira na nomuni lumuti, me ra na raica sobu Turaga, me ra na veikauwaitaki, me ra na veirairaici, me tu vei ira na yalo ni loloma vakatama sa mai vei kemuni. Me ra na nanuma na soqosoqo lotu, me ra na nanuma na lewe ni soqosoqo lotu. Me liutaki na soqosoqo lotu me keimami qaravi kemuni vakayalo, vakaidina. O Turaga, vinaka vakalevu ni na vakalakala mai na vanua. Vinaka vakalevu ni na vakalakala mai na matanitu, me na raica na ka ko ni cakava tiko ki na loma ni nomuni soqosoqo lotu. Vinaka vakalevu ni ra na sureti na nomuni lumuti ena bose ni palimedi, noqu Kalou, me ra na tukuni kemuni kina. Vinaka vakalevu ni ra na sureti Turaga na loma ni bose ni yasana me ra tukuni kemuni kina. Vinaka vakalevu ni ra na sureti na veibose ni tikina, na bose ni veikorokoro, na veitabana kece sara vakamatanitu. O Turaga, na veibaravi kei na veitokaitua, na veikoronivuli, na veivalenibula, na tikotiko ni mataivalu, na tikotiko ni ovisa. O, vinaka vakalevu ni ra na sureti na loma ni rara ni qito ki na veitimi kece sara Turaga. Baleta ni Kalou ni veiyasana kece ga. E sega ni dua na ka e dredre vei kemuni Jiova ena masika levu vinaka ni siga nikua. O, vinaka vakalevu Turaga, ni na yameyame ko Viti ena nomuni kaukauwa. Ni na yameyame o ira na nomuni tamata ena nomuni kaukauwa. Era na lako tu, era na sega ni oca Turaga. Era na sega vakadua ni malumalumu mai, ni sa vakaukauwataka tu na nodra bula. O, vinaka vakalevu Turaga na veisiga ni mataka, na veigauna vinaka sa tu qo vei keimami na siga ni mataka. Vinaka vakalevu na nomuni drotini kei na nomuni Yalo Tabu ena cecebuya tu Turaga, ena vakarurugi Viti tu Turaga, ena liutaki Viti tu Turaga ena siga levu vinaka ni siga nikua. O, vinaka vakalevu Turaga, na yalo ni duidui au sa basuraka laivi. Au sa basuraka laivi Turaga. Keitou basuraka laivi, talaraka kina qara sega na botona, ena kaukauwa kei na yaca mana ni Turaga o Jisu Karisito. O, vinaka vakalevu Turaga, na duavata na yagomuni Turaga. Vinaka vakalevu Turaga, na ilumu e drodrovata kaya mai kina noqu Turaga. Ni na takava na veitamata kece ga, ka na vakila ko vuravura kece ga ni qaravi tiko e Viti noqu Kalou. Ni qaravi tiko e Viti Jiova na neimami Kalou. Ni qaravi ka Turaga tiko ni vanua oqo Turaga, ena siga levu vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na gauna talei vinaka oqo. Vinaka vakalevu na nomuni loloma. Vinaka vakalevu na nomuni ilumu. Vinaka vakalevu na nomuni tiniara, na neimami Kalou. Keimami vakavudua ka vakamolimoli vei kemuni, sega tale na dua na yaca. Yaca talei ga ni Luvemuni ko Jisu, o koya sa neimami isoro ka iVakabula dina e duadua ga. Emeni, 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 emeni. Praise the Lord. Taura tiko na gauna vinaka oqo me keitou vakabula tale tiko yani ena yaca talei duadua ga ni Turaga o Jisu. Vei kemuni ga na mataveiwekani, na naba ga ni talevoni rawa ni qiriqiri mai kina. Na talevoni dabe na 3317199. Se rawa ni qiri mai na talevoni veikauyaki na Voda, na 9274877, se na Digicel na 7243909. Ni da na toso sara tiko na vakacagau ni veimasulaki vakayacori tiko na mataka ni siga nikua, au na sureta mada ga na turaga na qase levu ni Emmanuel and Interdenominational Church. Cava ga e biuta e mata ni yalodra na Kalou, e via na kata me wasea vei keda ena siga levu vinaka ni siga nikua. Vinaka, vinaka saka vakalevu na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa. Dua ga na tikina au na gadreva meu na veivakauqeti tiko ki na noda bula me salavata tiko, se i koya na gagadre e tiko vei kemuni, vei kemuni o ni gadreva tiko na veimasulaki ena mataka vinaka edaidai. Se koya ena Joni ga na kena wase e 1, na Joni na kena wase e 2, na Joni na kena wase e 3 kei na 4. Ena mataka edaidai au na gadreva meu na kauta mai vakavoleka vei keda, baleta tiko ga na noda bula ni gagadre o keda na tamata ena iotioti ni gauna oqo. Ni da raica na iyaloyalo e va oqo, eda na raica kina e dua na ka levu e biuta tu na Kalou vakauasivi vei keda ena vuku ni gagadre. Tu na veidredre, tu na veileqa, tu na veika e wavolivoliti keda ena noda bula, e wavolivoliti keda me se veisotavi kei na draki ni bula e solia tu na Kalou ena vuku ni veivakalougatataki, ena vuku tale ga ni veivakabulai. Ni da raica na kena wase e 1, Raica kina se koya na Kalou vakataki koya ena vuravura vakayalo, sa qai mai basika koya ena vuravura vakayago. Kena ibalebale, sa vakataki ira sara ga o iko ga vata kei au ena mataka vinaka nikua. Baleta na cava? Me vakaraitaka kina na Kalou na nona kauwai tiko o koya ki na noda bula na tamata kece ga. Ni da raica na kena wase 2, sa qai basika kina sa i koya na vakatutusa ni tinana o Meri. Tukuna vaqo na iVola Tabu, na ka kece ga e tukuna o koya dou kitaka. Kena ibalebale na bula ni vakabauta. Noda bula ena siga vinaka edaidai, na veidredre cava eda e tu vakavolivoliti keda, ka bibi vei keda na tamata, sa i koya na noda vakabauta na Kalou, ni Kalou e rawata na ka kece ga. Ena mataka edaidai, na kena wase 3, e tiko kina e dua tale ga na iyaloyalo. Sa i koya na nona vakasaqaqara na tamata me sotava o koya na ka e tu mai vua na Kalou. Vakasaqara o Nikotimo me veisotavi sa i koya kei na ka e tiko vei koya. Baleta na cava? Baleta me rawa ni raica kina o koya na veika vuni e tiko vua na Kalou, me na kauta mai o koya mai vua na Kalou me sotavi kina na ka e tiko vua. Ena mataka nikua, eda raica na kena wase 4. Na kena wase 4, sa i koya na nona wawa na Kalou me waraka o koya na tamata se na marama oqo me sotava na Kalou. Sa raica na duidui ya. Dua na nona vaqara na tamata, sa i koya na nona vaqara na Kalou. Na kena wase 4, na nona waraka na Kalou na tamata me lako mai vua, baleta me rawa ni solia o koya, sa i koya na ka dodonu me solia vua na tamata. Kena ibalebale ena siga vinaka edaidai ni da raica tiko ya, e bibi tiko vua na Kalou, sa i koya na gagadre o keda na tamata ki vua na Turaga me veisotavi kei na ka e tiko vua na Kalou. Na Kalou sa tu vua na ka kece ga. Sa tu rawa vua. Na ka sara ga eda gagadre kina na tamata, turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa, ena mataka edaidai sa tu oti vua na Kalou, sa i koya na ka ya. Ia o keda ga na tamata, o keda ga na tamata me da kauta yani vua na Kalou, me da vakaraitaka vua na Kalou, sa i koya na noda gagadre, baleta me rau veisotari, sa i koya na noda gagadre kei na ka sa tiko rawa mai vua na Kalou. Na cava ga o na kaya ena mataka edaidai, na veiulunivanua cava ga, na tauvimate, na paralase, na mate ni suka, na gagadre vakayalo, na gagadre vakayago, ena mataka edaidai na Kalou sa tu vua. Ia o keda ga na tamata me da kauta yani vua na Kalou, baleta me na cakacaka yaco kina na Kalou me veisotavi ena kena gauna dodonu me sotavi keda kina na tamata. Vakalougatataki keda na Turaga ena mataka vinaka nikua. Vakalevu sara turaga na qase levu, da vakavinavinakataka tiko na nona loloma ni Kalou, na nona kauwai tu na Kalou oqo ki na noda bula, na kena bibi vei keda me da vakabauta na Kalou, na kena ka tale ga na bula kina noda bula, me da kauta vei koya na ka e tu oqo e matadaru, e? Ena siga levu vinaka ni siga nikua. Ni bera ni vakacagau tiko na veimasulaki, da na sureta mada na italatala qase mai Triple C. Na cava mada e biuta tu vua na Yalo Tabu ni Kalou me na bula goci kedaru kina. Isa, vinaka vakalevu talatala. Au vakanananutaka tiko ga na bera niu lako mai na mataka oqo me tu mai masu. Na vakasama bibi e koto ga ena Maciu na kena wase 17. Na veitiki ni Vola Tabu ya ko na nona tauvimate na luvei koya na Turaga qai lai kerea me masulaki. Vica na vakasama me vaka o ni laveta cake tiko mai talatala, e kauta vei Jisu o koya na ka e tu vua baleta na luvena. Ia, na mate a tauvi koya. Qai mani, se bera ni kauta vei Jisu, a mani kerei iratou na tisaipeli me ratou masulaka. Qai mani ratou warai toka ni rawata me yaco vua na gone oqo na bula. Sa qai mai vakasavuya na itukutuku ya o koya vei Jisu, nona mai tukuna vaqo, au kerei iratou na tisaipeli me ratou cakava oqo, ia e sega ni dua na ka e yaco vua na gone oqo. Ko qai vosa o Jisu vakaukauwa. Au kila ni address-taki iratou na tisaipeli, e vaka tale ga kina na nona tukuna raraba vei keda. Na bula ga ni vakabauta, me vaka o ni kaya tiko, kevaka mada ga e vaka ga na sore ni mosita na nomudou vakabauta. Tukuna vaqo o koya, e sega ni vakaraitaka o koya na kaukauwa ni Kalou, baleta ni sa tu rawa tu vua na Kalou na kaukauwa. Qai tukuna vaqo o koya na ka oqo, e tiko ga na nomudou vakabauta na ka ena rawa kina, na baleta ni Kalou e sega ni dua na ka e sega ni rawata, na Kalou e rawata. Ko na ka e rawata na Kalou, au vakananuma tiko ni tiko ga vei keda na bula ni da rawata na ka e rawata na Kalou ena vakabauta. Qai sa oti na nona vakaseva tani na tevoro, sa bula na gone. Sa ratou lai tiko ga na tisaipeli vata kei Jisu, ratou qai taroga, i Turaga, a cava mada keitou sega kina ni rawata na ka qo? Qai vakabasikata cake mai o koya e dua tale na vakasama me tokoni kina na vakabauta lailai ya, me rawa ni da cakava kina na ka kaukauwa ko sa tu rawa vua na Kalou me vakamanataki mai vei keda. Tukuna na ka qo e rawa ga ena masu vata kei na lolo. Ka qo e rawata ga na masu, qai vakabira kina o koya na vosa qo na lolo, e. Au vakasamataka tiko ni na tiko kina na vakacacabo, na titobu baleta ni salavata na masu, e. E so na transcript na kena ivakavakadewa e sega ni tiko kina na lolo. Tukuna ga na ka qo e na rawa ga na masu, e. Ia, e levu na King James, na New King James, e tiko kina na vosa qo na rawa ga ena masu vata kei na lolo. Tukuna vaqo ka na that kind, ena kena ivakavakadewa Peritania, e. De so e vakarorogo tiko mai na nodatou dabe tiko qo, sa vakanananu tiko ena that kind e tiko vua. Ko na ka qori, ko na veika qo. Au kila kevaka sa mani tatavutu tiko na veika qo, vavei me vakabiri mada kina, tagitaki yani ena lolo. Da kila na lolo dua na ka kaukauwa, e. Da kila vinaka ni o Esita lolo ena vuku i Juta na gauna ya mai Papiloni, e, Taniela lolo. Da kila ni lolo e dolava e dua na katuba ni kena vakalutui mai, e vakarabailevutaka. E levu na gauna sa na vakasama bibi, kemudrau na italatala, ni sega tu na lolo, de ni da masu tiko sa vaka e vavaku mai, ni sa vavaku mai na sala ni dra ni veika vakayalo koya. Me sa da vaka na kana, sa sivia ga na kana, sa vavaku mai na sala ni dra, ia, sa vaka me vavaku mai vua na uro. Sa sini ko na ka qai mai vua na uto, e vaka kina na isema ni sa da lolo ga e tadola vakalevu na, da vakuai keda tu na, io. Au sa vakabauta tiko ga ni Kalou e sa Kalou e rawata. E tiko ga vei keda na, o keda qo, keda na luve ni Kalou, o keda na vakabauta na Kalou, o keda na kila tiko na cava na authority e tiko na yaca i Jisu. Keda na vakabauta tiko na yavala ni Kalou na Yalo Tabu. E na bula. Na bula tu sara ga vei keda. Sa tiko ga Jisu, sa tiko na bula. Io, ko ga ya talatala. Vinaka vakalevu Talaqase mai Triple C, da vakavinavinaka tiko vua na Kalou ni mai bula moci keda, vakaukauwataki keda tiko, tiko dua na angle ena ilakolako vinaka oqo, e masu vata kei na lolo. Na kena ibalebale siga levu vinaka ni siga nikua na bolei kina na nodaru bula. Ni na vakarau me na sureti tiko na qase levu ni Emmanuel me na masulaka tiko na imatai ni rua na ulutaga. Vanua o dabe mai kina oqori, bula ni vakabauta, bula ni masu kei na lolo. Vanua o dabe mai kina oqori, na bula ni vakasaqara na Kalou oqo, ni da na masulaka tiko rua na ulutaga oqo, da na sureta tiko kina na bula ni qase levu ni Emmanuel, na bula nei Sairusi, drakusi tiko na, e drakusi ga na yavana, ka sa va tu mai na mate e vuce lelevu e yavana na gauna oqo, e dua na turaga oqo o Sairusi. Na kena ikarua, o Milika dau mosimosi na tolona kei na duruna imawi kei na dakuna, ka sa vakaleqa tiko na nona lako kei na veiqaravi e dodonu me na qarava tiko na veisiga. Sairusi vata kei Milika, turaga na qase levu. Na kerea meda na cuva sobu ena masu, keimami vakavinavinaka vei kemuni na Kalou ena mataka vinaka edaidai, vinaka vakalevu na Kalou ni tu ga vei kemuni na ka kece ga, na veivakabulai na Kalou. Ia ni keimami kauta mai vei kemuni ena yalo vakabauti kemuni, keimami vakavinavinakataki kemuni na Turaga. Turaga na veivakabulai levu ni na vakayacora. Vinaka vakalevu na Kalou na bula nei Sairusi. Ena vuku ni mate na Kalou ena siga vinaka edaidai. Na vuce e tara tiko na Kalou, se i koya na nona bula ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni cakacaka yaco. Keimami sa vakarota na Kalou, se koya na mate oqo. Ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu me vakamavotaka. Ena mataka vinaka nikua, sa i koya na mavoa oqo ena yaca i Jisu, na Luve ni Kalou, ena siga edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni veivakabulai, vinaka vakalevu na dodo na Kalou, na ligamuni Jiova, me cakacaka mana na Kalou ki na mavoa oqo ena mataka vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na bula nei Milika ena mataka vinaka nikua, vinaka vakalevu na nona bula. Turaga, na siga edaidai, vinaka vakalevu na Kalou na mosi ni duruna, na vanua e mosi na Kalou ena siga vinaka edaidai, na dakuna tale ga na Kalou ena mataka edaidai, na vanua e kota kina na Kalou o Milika na Kalou ena siga edaidai, dodo na ligamuni na Kalou na veia na veivakabulai. Turaga, na siga vinaka nikua, keimami sa vakarota na mosi, keimami sa vakarota na mosi, keimami sa vakarota na mosi ni daku, keimami sa vakarota na mosi ni duru ena siga edaidai, ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu na Luve ni Kalou. Ena siga vinaka edaidai, vinaka vakalevu na nomuni veitalevi, vinaka vakalevu ni sa bula o Serusi, vinaka vakalevu ni sa bula o Milika ena mataka edaidai. Jisu na iVakabula. Emeni, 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 emeni. Praise the Lord. Talatala qase mai Triple C, e tolu na kerekere tiko qo. Matai na bula nei Akeneta, e tauvimate ni kuli na kara, kila ni na levu tale ga na wekada ena vauci tu na ivesu vata qo. Kena ikarua, e dua e kerea tiko mai qo, kerea ni masulaki mada ga na nona qele. Kei na kena ikatolu, e dua e kerea tiko mai, sa mai sivia tiko na tubu ni dra. Kerea toka me masulaki. Ni bera ya turaga ni talatala qase, tou na ciqoma mada dua na qiri. Ni bula vinaka kemuni. Ni bula Maleka. Ni bula vinaka. E kerea mo ni vosa toka mai cake. Hello. Mai, mai kemuni. Ni bula Maleka. Oi, drau bula. Au kerekere tiko me, kere tiko me rau masulaki na makubuqu. Donu. Dua e tiko mai Niusiladi, dua e tiko mai Australia, rau tauvimate tiko. Kerea me rau masulaki. Madonu, madonu. Vakabauta na Kalou. Talatala. Tou sa masu kemuni na Kalou. Sa taura mai na marama oqo na imatai ni kalawa ni vakabauta. Nona sa tukuna mai me nanumi rau na makubuna, rau tiko mai valagi. Rau tauvimate tiko. Turaga, na nona kalawa ni vakabauta na marama oqo kei na neitou masu oqo, o ni na cakacaka kina. O ni na tara na nodrau bula na tauvimate. Keitou sa vosa ga ena yaca i Jisu, ka rau sa bula vinaka mada edaidai. Vinaka vakalevu sara na nomuni na yavala oqo. Turaga, duidui na vanua, e duidui na vanua keimami dui tiko kina. E sega ni vakayawataki keimami na cakacaka o ni na takoso kina. Baleta ni o kemuni na Kalou, ni sa tiko na veiyasana kece ga. Ni sa nanuma na veinanuma kece ga kei na kaukauwa e sega ni vakaiyalayala. O ni na veivakabula. Keitou tu cake na dina ni nomuni vosa me keitou kaya na Kalou, ka keitou vosa muria na ka kece o ni kaya, ni we ni kemuni kuita, rau sa na bula kina na gone oqo ena siga levu edaidai. Vinaka vakalevu sara me nomuni na vakarokoroko kei na lagilagi. Jisu na iVakabula e dua ga. Emeni, emeni, emeni. Praise the Lord. Turaga na qase levu ni Emmanuel. Dua na goneyalewa tiko oqo, e form 4 tiko. Ia sa sini vuli tiko na gauna nikua baleta na mate sa mai tauvi koya tiko na cancer. Sa curu suka tiko oqo i valenibula. Kila ni na vanua ena sema tiko mai kina. Kerea mada ga, kerea ni cabori vua na Kalou na nona bula. Na yacana o Sulu. Sulu, e? Amen. Vinaka vakalevu na bula nei Sulu. Na nomuni goneyalewa e fomu 4 tiko. Ena vuku ni cancer. Turaga, ena mataka vinaka edaidai. Turaga, na siga vinaka edaidai, keimami sa vauca na Kalou na spirit of infirmity ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Ia na siga vinaka nikua, Turaga, na siga vinaka edaidai, na vanua davo koto kina na nomuni goneyalewa. Turaga, keitou sa masu vei kemuni ena yalo vakabauti kemuni. Turaga, e dodo na ligamuni Jiova ena mataka vinaka edaidai me ia na veivakabulai ena siga nikua. Turaga, ena siga vinaka edaidai, au sa vakarota na cancer oqo, na kena waka, mo mate ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Mo mate ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Na waka tu ena siga vinaka edaidai, na waka tu ni cancer ena mataka nikua. Turaga, na siga vinaka edaidai, keimami sa tala na nomuni buka waqa Jiova, me na lutuka, me na lidika, me na vakama, me na vakarusa. Se koya na kena veiwaka tu na Kalou ena siga vinaka edaidai, na vanua e vure tiko mai kina na mate oqo, ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Turaga, vinaka vakalevu na Kalou ena siga edaidai, na vanua koto kina o Sulu na Kalou ena mataka edaidai, vinaka vakalevu na nomuni veivakabulai. Vinaka vakalevu na nomuni cakacaka mana ena mataka vinaka nikua. Jisu na iVakabula. Emeni, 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 emeni. Praise the Lord. Talatala qase mai Triple C, dua na goneyalewa toka qo se qai vula 2, e? Gone lailai, o Grace, e? E tauvi cegu leka tiko, vuvu, lako vata tu na nona tagi. E gone yalewa qo e tiko sara mai Ba. Eratou kerea tiko ga mai na nona matavuvale, kerea ni masulaki. Kei na dua tale qo Waisea, e tiko nona kisi ni veilewai, e tiko tale ga mai Ba. Rua ga na kisi, a turaga na talatala qase. Kemuni na Kalou, keitou sa masu me keitou tu ena maliwa ni gone yalewa oqo lailai oqo, se qai vula rua, kei kemuni na Kalou. Keitou doudou na mai tu oqo me keitou vakacavutaka ka sema masu edaidai ni keitou kila o ni na cakacaka yaco na Kalou vua. Sega tu ni dua na ka e se kila na gone oqo. Ia keitou masu na Kalou, mo ni tatara mada vua ena gauna sara ga oqo, ka vagalalataka na cegu oca. Keitou sa sereka yani na vakacegu ena yaca i Jisu. Me lako tani ke, keitou kila na Kalou ni infirmities kece ga e dau vakavuna na tevoro, na mai vakasausataki ni bula vinaka o ni solia. Ena yaca i Jisu keitou sa vagalalataki iko. Spirit of infirmity, o vakavuna tiko na tauvimate oqo, se mani tu na vosa muri, na veivosa kece ga e vosataki tiko kina na gone oqo, se mani tu na veika e vosataki na gauna e kunekunetaki tiko kina. Ena yaca i Jisu keitou sa tagutuva mai vua ena gauna sara ga oqo, ka vagalalataka, ka sa release-taka yani na Kalou na bulabula vinaka vua na gone yalewa lailai oqo kei na nomuni vakacegu. Ena siga levu edaidai, vinaka vakalevu na Kalou ni rau na kila na itubutubu na ka donu me rau na cakava, me rau sa na tekivu oqo me rau vakavinavinakataki kemuni, me rau vakacerecerei kemuni ena gauna sara ga oqo, baleta ni sa na yaco vua by faith. Ena kalawa ni vakabauta oqo keitou sa vakabauta kina ni sa nona na bula ena siga levu edaidai. Keitou sa masulaka na turaga oqo, rau veilewai tiko oqo, nona kisi oqo. Turaga, na rairai tu beka na ka e cala kina, keitou sa kerei kemuni mo ni yavala ena yalona ena siga edaidai, me cakava na ka e dodonu me cakava, me na veivosoti vei kemuni, cakava na kena gaunisala kece. Kevaka e tiko na vanua e lai cala kina ka vakavuna na veilewai oqo, keitou sa masu ena cakacaka ni Yalomuni na Yalo Tabu mo ni sa yavala rawa me cakava rawa oqo na Kalou. Keitou sa masulaka na Kalou na veika kece me baleta na nona veilewai oqo, ni takoso mada ena gaunisala ga. Dau tu na vanua keimami yaco kina na tamata, yaco kina na neimami vakasama, yaco kina na neimami vakanananu. Na titobu ni veika e baleti koya na turaga oqo, o ni kila vakavinaka me sa yaco me vaka kina na nomuni lewa edaidai. Vinaka vakalevu ni ko ni na solia vua na vakacegu. Keitou sa kerea me nona na vakacegu edaidai. Me vakacegu, me laiva vei kemuni. Me na vulica na siga nikua me laiva na nona lomaocaoca, na icolacola kece ga vei kemuni. Baleta ni ko ni sa dau nanumi keimami. E vaya na nomuni vosa, e vaya na nomuni vosa. Me sa nona ivotavota edaidai na vakacegu sa mai vei kemuni. In Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name. Oh, amen, amen, amen. Praise the Lord. Amen. Da vakavinavinaka tiko vua na Turaga, Turaga na qase levu na ni Emmanuel. E dua ga oqo e a cakacaka tiko na Blue Gas. Qai kerea tiko o koya, kerea ni lesu tale me lai tomana na nona veiqaravi, rairai e sa cegu beka mai. Kei na nona sasaga tiko na nona FNPF. Karua tale ga ni ulutaga, e dua tiko oqo na mosi ni duruna kei na mate ni gacagaca e kerekere tiko oqo mai Tamavua. Rua ga ya, Turaga na qase levu. Na Turaga, vinaka vakalevu na Kalou ena mataka vinaka edaidai, keitou semata tale na veivoqa ni masu kei na gagadre vei ira na nomuni tamata ena siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na Turaga. O koya e gadreva me na lesu tale na Kalou ki na Blue Gas ena mataka vinaka edaidai. Vinaka vakalevu Turaga, sa i koya na gaunisala tale ga na Turaga ena siga vinaka edaidai. Ka keimami vakavinavinaka vei kemuni ena kalawa kina na nomuni tamata ena vuku ni gagadre na Kalou, na nona gagadre na Kalou ena mataka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni veitalevi, vinaka vakalevu na nomuni cakacaka mana ni dolava na Kalou na veimate ni katuba na Kalou ena siga vinaka edaidai. Keimami vakavinavinaka vei kemuni na Kalou na nomuni veitalevi na Kalou ni dola katuba kina na Kalou kei na nona bula. Me raica sarava na nomuni cakacaka mana o kemuni na Kalou, na Kalou ni veivakurabuitaki. Ena mataka vinaka nikua, vinaka vakalevu na Kalou na cakacaka ni na lesu tale na nomuni tamata ena Blue Gas ena mataka nikua. Keimami vakavinavinaka vei kemuni. Vinaka vakalevu na ikarua ni ulutaga ena siga edaidai. Na mosi ni duru, na Turaga, na siga edaidai, na mosi ni gacagaca. Turaga, na mata ni gacagaca ena mataka vinaka edaidai, keimami sa vakarota na mata ni gacagaca oqori. Turaga, mai Tamavua, na vanua e davo koto kina, ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Keimami sa vakarota ena yaca i Jisu, keimami sa vakarota, keimami sa vakarota ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Ena mataka vinaka edaidai, na kena veiwakatu, Turaga, me na mate ena yaca i Jisu na Luve ni Kalou. Ena siga vinaka nikua, Turaga, vinaka vakalevu na Kalou, keimami sereka na Kalou na kena ilumu, na ilumu na Kalou, na ilumu ni veivakabulai ki na mata ni gacagaca oqori. Se na mosi na Kalou e tara tiko na nona bula ena mataka nikua, drodro kina na kena ilumu ena yaca i Jisu na Luve ni Kalou ena siga edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni veitalevi. Vinaka vakalevu na veivakabulai, Jisu na iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Praise the Lord. Talatala qase Vuira. Karua ni kisi qo e levu sara ga na, e levu era coko toka kina, e? Na kerekere toka mai qo dua na marama, na lasa i tuba ni turaga ni na watina. E lasa tiko i tuba na turaga na watina na loma ni 15 na yabaki nodrau vakamau, 14 na yabaki e lasa voli i tuba na turaga na watina. Kerea tiko ga mai o koya, kerea ni masulaki nona bula, nona matavuvale, masulaki na turaga na watina. Kei na kena ikarua ga, e dua oqo e kerea tiko mai na me masulaki na scholarship ni na luvena na Tales, e vuli tiko i USP. Rua ga na kerekere. Keitou sa masu kemuni na Kalou. Keitou sa vosa vua na dauyalewa oqo. Na spirit ni dauyalewa e tiko vua na turaga oqo. Keitou sa address taki iko ena kaukauwa ni yaca i Jisu ena siga levu sara ga oqo, ena gauna oqo. Mo lako tani mai vua na turaga oqori. Vinaka vakalevu sara na Kalou na nona kauwai na marama oqo, e sega vakadua ni via vunitaka. E sega ni dua na ka ena vunitaka rawa vei kemuni na Kalou. Keitou sa masu Turaga. Vinaka vakalevu na nomuni solia tiko vua na marama oqo me tudei tu. Tudei tu ena ka e vosa ni yalayala kina na Kalou vua na watina. Keitou sa masulaka na turaga oqo. Mo ni yavala mada Turaga na Yalo Tabu ena mata ni yalona e loma, na vanua e tu kina na waka tuca ni mate oqo, ni spirit oqo. Keitou sa vosa vei iko, lako tani mai na vanua o vuni tu kina oqori. Sa manifest tiko mai na ka kece o cakava in Jesus' name. Mo vagalala tani sara. Vagalala, baleta e sega ni dua na nomu tikina ena loma ni matavuvale oqori. E sega vakadua ni. Kakua ni mai vakasausataka tiko na matavuvale oqori. Kakua ni mai cakava tiko ya. Keitou sa vosa vei iko mo lako tani sara ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Keitou sa masulaka tale ga na scholarship nona na gone oqo na Kalou. Keitou sa vakavinavinakataka ni o kemuni o ni na veitosoyaka na ka kece ga o ni tosoya. Baleta me rawa ni davo donu kina na veika e gagadre kina na gone oqo. E vakacavutaki mai oqo baleta ni rau vakabauti kemuni. Keitou sa cakacaka ena masu oqo me keitou vosa muria yani na sore ni kau ni vakabauta eratou sa dabe kina. Ni sivitaka na ka kece e sivitaki. Kevaka e tiko na katuba e tasogo tiko, vakavuna tiko na tevoro, keitou sa masu me tadola oqo ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Vagalala, keitou sa release taka mai na nona scholarship na gauna oqo. In Jesus' name, keitou sa release taka mai. Me release mai. Me release mai ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Vinaka vakalevu sara. Vinaka vakalevu. In Jesus' name. In Jesus' name. Amen. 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 Da vakavinavinaka tiko vua na Turaga, qase levu ga ni Emmanuel, otioti ga ni ulutaga vei kedatou. Dua na turaga oqo Bola e luaraki dra tiko. Otioti ga ni ulutaga, ni me vaka ni sa mai toboki keda tiko na gauna ena siga levu vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga, ena siga vinaka edaidai, na vanua e tiko kina o Bola, luaraki dra tiko na Kalou na nomuni tamata. Ena mataka vinaka edaidai, Turaga, ena siga vinaka edaidai, keimami sa muduka. Turaga, ena siga vinaka nikua, cabori na Kalou, ena siga vinaka edaidai, na nona bula na nomuni tamata, ena mataka edaidai, keimami sa muduka na Kalou, na luataki dra, ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu, na Luve ni Kalou bula, ena siga vinaka edaidai, na vanua e tiko kina o Bola. Turaga, vinaka vakalevu na Kalou na nomuni veitalevi, keimami sa sereka na nomuni dra, ubiraki koya, ubiraka na gacagaca, na lewe, na viciko, na sui, na dra na Kalou, ena siga edaidai, sala ni wai, ena siga vinaka edaidai, na veiutu ni sui, na veisema ni sui, ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu Karisito. Vinaka vakalevu na Kalou ena siga edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni veivakabulai Turaga Jisu. Ena mataka vinaka nikua Jisu na iVakabula. Emeni. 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 Praise the Lord. Vei keda ga na veiwekani da sema tiko mai na program vinaka oqo. Me vaka na vuku ni gauna eda mai vauci tiko kina. Keitou taura tiko na gauna vinaka oqo me keitou vakavinavinakataka nomuni bula. Nomuni sema tiko mai, duavata tiko mai ena Miracles Do Happen ena siga levu vinaka ni siga nikua. Rawa ni da sema tu kina ki na livaliva bula mai lomalagi. Baleta na nodaru vinaka e tiko ga vua na Turaga. Na siga ni mataka sa lako tiko yani na veibulai, da lai lotu. Na veisoqosoqo lotu da lewena, da kune tu vakadua e vale, da biuta na noda itikotiko, da lako yani valenilotu, da lai vakasabusabutaki keda, da lai soqova na Kalou ena soqosoqo lotu daru lewena ena siga ni mataka. Na program oqo ena tomani tale tiko na siga Moniti mai na 11 ki na 12, ka sa veisureti tu mai kina, da qai nanamaki mai kina. Kevaka sega ni dua na vanua o lako kina na siga ni mataka, vei keda na sega ni lewena tu dua na soqosoqo lotu, na Mai TV ena lako tu yani kina, era na kaburaka tu yani kina na vosa ni Kalou o ira na tamata qaqa ni Kalou ena veisoqosoqo lotu duidui era veiqaravi kina. Ka sa tu kina na veisureti ni sema mai ena siga ni mataka kevaka sega ni dua na vanua edaru lai lotu kina se sega ni dua na soqosoqo lotu daru lewena ena siga levu vinaka ni siga nikua. Yakavi ni mataka kevaka sega ni dua na vanua lako kina, keitou veisureti tu yani na Fosoa, na sa lako tu kina na lotu na 3 na kaloko ena yakavi ni mataka. Da lai soqova ga na Kalou, kakua ni tu vakadua i vale. Biuta na nomu loma ni vale, vakasaqara dua na valenilotu qori, curu yani kina, lai qarava na Kalou. Me yacova na gauna ka tarava, da vakavinavinakataka tu kina na veiliutaki na loma ni Mai TV, marama na CEO, Mrs Rachel Vulaono, na turaga na director, Mr Stanley Simpson, na qase levu ni soqosoqo lotu Wesele Vakavoui, talatala qase Atunaisa Vosayaco Vulaono, o ratou na luvedrau e lewe va kei na makubudrau, ka kina na ira na veiqaravi na Mai TV kei ratou na studio team. E toro tiko na gauna vinaka oqo me da vakavinavinakataka na nodra bula ena veiqaravi levu ra vakayacora tiko. Me yacova na gauna ka tarava, ni kune Kalou vinaka tiko ena mata ni Kalou levu oqo ko Jiova. Vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.